Bienveníos y bienveníes a un nuevu capítulu de Tendencies na Cai. Güei equí tamos en Xixón entrugando a la xente qué fadría con les perres si fuese ricu. Usté, si fuese ricu, ¿qué haría con les perres? Hombre, primeramente tratar de salir un poco más adelante, yo y mi familia, lógicamente. A ver si un pisito, acomodar la vida, que estamos un poquito jodidos. Muncho, muncho dinero, munches perres. Ya mucho, mucho. Sí, sí, muncho, muncho, muncho. Como ahorita mismo que compré el Euromillón, que son ciento... Sí, sí. ¡Hombre! Pues verdaderamente lo que siempre he querido, darle la vuelta al mundo. Vale, pues munches gracies, ¿eh? Sí. Venga, hasta luego. Hasta luego y feliz año. Play presta, play presta. En internet pones Play presta y ya te sale. Ok, Play presta. Muchísimas gracias. Equí seguimos faciendo les preguntines. ¿Por ónde? Por Xixón. ¿Usté qué haría si toca una cantidá mui grande, mui grande de perres? Hombre, pues repartir entre toda la familia, que se necesita mucho. ¿Quier saludar a alguien? No, nada en especial, sí. Un besín pa los nietos. Pa los nietos, todo el cariño del mundo. Venga, muchas gracias, hasta luego. A ver, pero la cámara ta allí, ¿eh? ¿Quieren contestalo? A ver, venga, que sí, hombre. La entruguina ye, ¿qué haríen ustés si-yos toca muncha cantidá de perres? ¿En qué lo gastaríen? Primero, yo. Pagar al nieto, acabar de pagar el piso, al mi nieto. Después, pasalo bien. ¿Darías algún caprichu en especial? No. Ir de viaxe, barcu. De viaje sí, de otra manera no. Viaxar col maridu tamién. No, sola. Bueno, mui bien. ¿Y usté? Yo no quiero contestar nada. Bueno, pero si toca mucho dinero, que la pregunta ye esa. Nun me va a tocar. Bueno, ahora ye cuando-y toca. Tengamos salud, que es lo principal. La salud, lo primero. La salud, lo primero, y luego ya lo que sea. Mandan un besu pal nietu. Un beso pal nieto y dos bisnietos que tengo. Venga, pues muchas gracias. Play presta, igualmente, tienen que poner Play presta en internet. Hasta aquí esti programina de les entruguines de Magui pela cai, que ye qué farríamos... Pa, corta ahí. Bueno, pues hasta aquí el programa de Preguntines na cai de Magui. ¿Qué fadríamos si fuésemos mui, mui, mui ricos con muncha, muncha cantidá de perres, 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 que ye lo que nun tengo? Venga, ¿y vosotros qué fadríais? Hasta el próximo capítulo de Tendencies na cai. Besinos.